Ndiyabawela nyhani ungena esibhedlele, qha ke ngoku andikhe ndigula, andikhe ndithini. Ndikhe ndizame mhlawumbi ndifune abantwana bandidrophe, abayenzi kwaloo nto laa bantwana. Ndiyithanda naloo nto leyo, ezinye iinto zenzeka ezinye zingenzeki. Ndifuna khe ndingene esibhedlele khe ndi-experience nje isibhedlele uba kunjani esibhedlele, nditye kakutya, ndilale kwezaa bhedi zinamavili. Kaloku iSouth Africa yethu ke ngoku neento ezakhiweyo ezenziweyo zezethu, zakhiwe ngeeteksi zethu. Ke ngoku xa kuzawubakho endizisebenzisayo ezinye endingazisebenzisayo, andiyifuni loo nto leyo. Ndifuna igama lam livele kuyo yonke indawo, lingaveli kuyo endaweni ezimbalwa kwezinye ingaveli. Ndifuni loo, ndifuna livele yonke indawo. Khe igama lam libekho nje eDepartment of Health, babone uba bakhe banomntu ofana nam okhe wagula ofana nam. Ndiyayinqwenela mna into enjalo. Ndikhe ndiye nakulaa bhutsha, laa bhutsha yabo yenyama kuthiwa yintoni, i-I_C_U. Kuye phaa ufike nje ucele nje uba mabakusike nje i-operation, bakusike. Noba basike ndawo, loo ndawo bafuna ukwenza kuyo basike, ndizawubakhombisa apha emzimbeni noba yeyiphi indawo abayifunayo. Bakhe basike nje i-operation benze besike. Gqiba ndiyolala kwezaa bhedi, ndisele amanzi. Kodwa ndingawaseli ngomlomo, ndisele amanzi elaa hlobo labo befike beselisa abantu amanzi, kodwa abawaselisi ngomlomo, baselisa ngalaa nto, i-drip. Ukhusela amanzi ngengalo nawe, ukhe ukusela oko umntu wasela ngomlomo, khe ndisele ngengalo nam amanzi. Ngoba bathanda uselisa ngengalo, bayayihlaba apha laa nto leyo, baselisa umntu amanzi. Khe ndisele amanzi ngengalo for a change. Ndiyafuna nyhani mna iinto ezinje. Andithandi ube ndiphoswa zizinto ezibhatalwa ngeteksi yethu, hayi. Andiyifuni loo nto leyo, ndiyasifuna nyhani isibhedlele, khe ndibe sesibhedlele.